السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. مساكم الله بالخیر. محضر همه دوستان سلام عرض می‌کنیم. جناب آقای حافظ الکاف هم سلام عرض می‌کنیم با تسبیح عزیزشون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علیکم السلام ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخیر. مساكم الله بالعافية. یا الله تقبل الله من صلاة الجمعة. الله يتقبلكم. وأين صورتكم الجميل؟ چون جمیلی حافظ. مختورش کردیم. یا حافظ. مبصر کلاس اومد حافظ. دنی اومد. استاد دنی اومد. سلام جگو باشید. علیکم السلام و رحمت الله. آقای دنی حافظ شلوغ میکنه. حافظ شیطونی میکنه. ای چرا جگو؟ آماده هست جگو آقای حافظ؟ بله آقای حافظ حضوره یا من حضوره دائم. روز جمعه مقدار سخت دی برای ما. قرار بود یک شنبه باشه کردن جمعه. روز جمعه مراجعه کننده خیلی زیاده. آی سی سی مگه تعطیل نیست؟ باز کردیم دیگه از این هفته. از این یعنی 15 روز تعطیل بود ها؟ بله. خوب شدن بچه‌ها ان شاء الله. فقط یک نفر دو نفر خبر نداریم. سلمان چطوره؟ خوب شد. الحمدلله. آنی چی؟ آنی چی؟ آنی نه گرفته. منفی بود. منفی بود؟ انشالله که سلامت باشید. یکی از بچه های صدر هم گرفته ظاهرا. چیز همین رحمه. خودش رو صفاش بود. البته معلوم نیست خودش گرفته یا خانواده‌اش گرفتن. ولی گفتیم نیاد. خوبه. امروز از محمد سوال کردم 2 هفته‌ای و 5 روزه. گفتش که 5 روزه. آره 5 روزه چیز کردیم. به خاطر اینکه چی بشن برن هم معلوم بشه سلامتشون از طرفی هم اگر خدا نکرده مشکوک هستن برن یا آزمایشی بدن که اتفاق خاصی نیفته چون ما نیروامون زیادن 70 نفرن. بله. چون برای مسئله کرونا اگر یک جایی مثلا کسی گرفته 2 تا مذهب وجود داره. آره. یکی مذهب 5 روزه، یکی مذهب 14 روزه. حالا ما مذهب 5 روزه رو از باب 5 تن آل عبا توسل کردیم. بله. الو. بله اومدن یا شروع کنیم یا نه؟ آقای من دانی. هستم تو ACC هم. شما کجایی؟ آقای دانی. الو. بله جناب هستم. شروع کنیم ما چون نیومدن دوستان. بفرمایید جگو. بله. بفرمایید جگو. بفرمایید جگو. Mas Arif berapa orang lagi? 2 orang lagi ya belum masih ya? Pak Ubat belum masuk sama Habib Mahdi belum masuk ini. Baik. Juga bibasit baca toje Indra tamam sekardan close session. نداره منم صبر میکنم. Yes, ممنون aja. Jadwari kardam de baca hoke mulhaq besan.
juga بهتر شروع بفرمایید juga تو بله اللهم صل علی محمد و آل محمد. آقای حافظ شروع کنیم. در خدمت آمدید. بله بزرگوارید. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد الله و علی آله الطیبین الطاهرین المعصومین المکرمین. خب خیر مقدم عرض میکنم محضر دوستان عزیز که زحمت کشیدن برای کلاس تشریف آوردن و در حال ما هم که در سال نو نوروزی بودیم در مناسبت ایران هفته گذشته رو تعطیل کردیم. عذرخواهی میکنیم ان شاءالله جبران خواهیم کرد. Pertama-tama saya ucapkan selamat berjumpa dan terima kasih atas kehadirannya. Apalagi antum barusan menyelesaikan pelajaran yang pertama tadi. Minggu kemarin kita sengaja liburkan karena memang bertepatan dengan hari raya tahunan Iran, ulang tahun baru Iran. Karena itu kita liburkan dan insya Allah kita nanti akan carikan waktu penggantinya. حضورتون عرض شود که در بررسی سلسله اندیشه های مسلمین معاصر که به نوعی نه به نوعی قطعاً ارتباط بسیار مؤثر و در همتنیده هم با افکار و اندیشه های رایج در اندونزی داره، به اندیشه اقبال لاهوری رسیدیم و امروز انشاءالله اندیشه های اقبال لاهوری رو بیان میکنیم. Pembahasan kita mengenai pemikiran dari tokoh-tokoh pemikir dunia Islam kontemporer yang tentunya ini erat kaitannya dengan apa yang ada di Indonesia dan ranah pemikiran di Indonesia. Hari ini insya Allah kita akan mengkaji pemikiran-pemikiran dari Muhammad Iqbal Lahori. محمد اقبال لاهوری در واقع نقش بسیار مهمی در فرایند و روند احیا و معماری اندیشه جدید دینی در تاریخ معاصر داره. Iqbal dikenal sebagai tokoh yang sangat besar perannya dalam menghidupkan kembali pemikiran Islam yang maju di zaman kontemporer. حتی افرادی مثل جواهر لعل نهرو از اقبال به عنوان یک نابغه ملی یاد میکنن. میگن نابغه ملی در لاهوره، ولی بسیاری از اندیشمندان از او به عنوان نابغه بین المللی و فراملی یاد میکنن، چون اندیشه او فراتر از مرزهای پاکستان و لاهور رفته و امروز مبنای اندیشه ورزی سیاسی قرار گرفته. Sedemikian besarnya ketokohan dari Iqbal ini sampai-sampai Perdana Menteri India zaman itu yaitu Jawaharlal Nehru menyebutnya sebagai orang jenius dari Lahore. Walaupun sebenarnya kita perlu koreksi apa yang dikatakan itu karena Iqbal pemikiran-pemikirannya tidak hanya bisa dibatasi oleh lingkup Lahore saja atau Pakistan saja, tapi dia merupakan tokoh pemikir dunia. بسیاری از اندیشمندان در واقع دینی و یا روشنفکران دینی معتقدند که جریان نهضت احیاء اسلامی و احیای نهضت در واقع تجدید حیات اسلامی با سید جمال الدین اسدآبادی اگر شروع شد و با محمد عبدو هم میتونه ادامه پیدا کرد، به اقبال که میرسد محمد اقبال در واقع سیر تکاملی اندیشه سید جمال رو در واقع ادامه میده. یعنی با اندیشه اقبال لاهوری ما شاهد تکامل یافتن اندیشه سید جمال الدین اسدآبادی هستیم. Kalau kita mau andaikan bahwa gerakan kebangkitan pemikiran Islam dimulai dari zaman Sayyid Jamaluddin dan kita anggap sebagai beliau adalah pencetus pencetus ide gerakan menghidupkan kembali peradaban Islam. Lalu kemudian pemikiran Sayyid Jamal dilanjutkan oleh Muhammad Abduh, maka kita akan dapati bahwa Muhammad Iqbal ada pada proses penyempurnaan pemikiran dan gerakan tersebut.
اگر یادتان باشد در جلسه قبل هم عرض کردم، امروز هم تا چند لحظه دیگر شاید وقت کنیم توضیح بدم که در واقع اقبال لاهوری به نوعی به تئوریزه کردن اندیشه سید جمال پرداخته. یعنی اقبال اعتقاد داره که سید جمال نرسیده اون مبانی فکری و اندیشه‌ای خودش رو آنچنان که باید تئوریزه کنه، در واقع مستدلش بکنه، محکم کنه پایه‌های اون فکر رو. و لذا میگن اقبال لاهوری در واقع به نوعی اندیشه‌های سید جمال رو تئوریزه کرده و کامل کرده. Pada pertemuan yang lalu saya sempat menyinggung bahwa meskipun Said Jamal memiliki pemikiran-pemikiran yang luas dan mendorong adanya gerakan untuk mengembalikan peradaban Islam lagi, tapi pemikiran-pemikiran Said Jamal itu tidak pernah tersempurnakan dengan teorisasinya. Tidak ada yang namanya teorisan untuk menyempurnakan pemikiran Said Jamal. Nah, Muhammad Iqbal tampil di sini untuk menciptakan teori-teori dan memprogramkan apa yang menjadi pemikiran dari Said Jamaluddin. حضورتون عرض شود که جناب محمد اقبال لاهوری در واقع یک زندگی نامه ای داره که من مختصری از اون زندگی نامه‌اش رو بیان میکنم چون مؤثره در فهم مبانی اون. Ada sebuah biografi yang ditulis berkenaan dengan Muhammad Iqbal. Ada baiknya saya sedikit membacakan dari biografi itu karena ada mengandung poin-poin yang penting. و اون این که محمد اقبال لاهوری اول میره در مدرسه عالی لاهور فوق لیسانس فلسفه میگیره، یعنی رشته تخصصی او در حوزه فلسفه هست و عملا در همون مدرسه لاهور تحت تعلیم و نفوذ فکری توماس آرنولد قرار میگیره، توماس آرنولد قرار میگیره و توماس آرنولد هم یک بریتانیایی و انگلیسی در واقع شرق شناس هست که اون روز در مدرسه عالی لاهور مشغول تدریس بوده. Muhammad Iqbal tercatat pernah belajar di sekolah tinggi filsafat yang ada di Lahore dan dia banyak terpengaruh oleh pemikiran Thomas Arnold yang berkebangsaan Inggris dan dia adalah salah satu pengajar di perguruan tinggi tadi, sekolah tinggi tadi, dan dia termasuk juga seorang orientalis yang terkenal di zaman. خدمتتون عرض شود که شاید از اینجاست که در کنار آموزش فلسفه که میبینه، درس‌های فلسفی که میخونه، فلسفه عقلی که میخونه، در واقع رشته‌های فکریش با ارتباط و تحت نفوذ در واقع آرنولد اندیشه و شخصیت فکری او شکل میگیره. Selain mempelajari filsafat, tentunya pandangan-pandangan yang dipaparkan dan pemikiran-pemikiran dari Thomas Arnold ini sedikit banyak mempengaruhi Muhammad Iqbal dan punya andil dalam membentuk kepribadian pada Muhammad Iqbal. خب شما میدونید یکی از در واقع حالا بگم خوشبختانه یا متاسفانه یکی از منابع در واقع اسلام شناسی امروز در دنیای امروز منابعی است که مستشرقین تدوین کردن. مستشرقین کسانی هستند که از مغرب زمین به در واقع منطقه شرق رفتن، در منطقه مسلمان ها رفتن و اسلام رو در اونجا مشاهده کردن و با مشاهدات خودشون توصیف کردن که طبیعتاً توصیفات مستشرقین خالص نیست. یعنی کسی نمیتونه اسلام رو به توسط توصیفات مستشرقین بشناسه. ولی متاسفانه ببینید که الان بسیاری از منابعی که در خصوصاً کتابخانه‌های بزرگ غربی وجود داره آثار مستشرقین از اسلام هست، یعنی از منابع اصیل به دوره. یعنی خیلی ها اسلام رو با ارزم به حضورتون با منابع مستشرقین میشناسن و در واقع رجوعی به منابع اصیل اسلامی ندارن. البته الان به برکت ترجمه‌ای که انجام شده این واسطه از بین رفته، اما شکلگیری در واقع پایه‌های اسلام شناسی در غرب بر اساس منابع مستشرقین بوده. Entah saya katakan baiknya atau buruknya ya, bahwa banyak sekali orang-orang dari dunia barat yang
mempelajari Islam, lalu kemudian dikenal sebagai pakar dalam menyampaikan masalah Islam. Mereka biasa disebut dengan sebutan kelompok orientalis yang datang dari wilayah belahan barat dunia, lalu kemudian datang ke wilayah-wilayah Islam, misalnya menyaksikan apa yang ada di negeri-negeri Muslim, perilaku orang-orang Islam, lalu kemudian membuat teori-teori atau menyimpulkan banyak hal tentang Islam. Nah, yang menjadi masalah adalah apa yang mereka ceritakan tentang Islam ini biasanya tidak murni apa adanya, tidak objektif. Ada unsur-unsur yang membuat penilaian terhadap Islam itu keliru dari pangkalnya. Yang menjadi miris lagi adalah bahwa perpustakaan-perpustakaan besar di dunia barat yang mengupas dan mengulas tentang Islam umumnya adalah berasal dari pendapat para orientalis itu. Walaupun sekarang kita hidup di zaman yang patut disyukuri, zaman adanya gerakan penerjemahan. Jadi buku-buku kita bisa dapatkan dari sumber-sumber aslinya dengan terjemahan yang baik. Padahal dulu ketika orang akan mengenal Islam, mereka menggunakan pendapat-pendapat orientalis sehingga mereka tidak bisa berkenalan langsung dengan sumber-sumber yang otentik dari kaum muslimin. جناب آرنولد در واقع که استاد اقبال لاهوری بوده، خب عرض کردم در دانشگاه لاهور یا در همون مدرسه عالی لاهور فلسفه تدریس می‌کرده و یکی از اون اندیشمندان غربی است که اعتقاد داره اسلام برخلاف تبلیغات رایج دشمنان اسلام به زور فتوحات نظامی در واقع منتشر نشده. یعنی این نیستش که ما بگیم هر جایی که اسلام منتشر شده است و توسعه پیدا کرده با زور سرنیزه و جنگ و عرضم به حضورتون خونریزی بوده است. نه، اینجور نیست. این رو آرنولد در واقع معتقده. یعنی یک نوری از انوار در واقع بر مغز آرنولد تابیده و تونسته ذره‌ای از اسلام بفهمه. Thomas Arnold yang kita bicarakan, dan dia adalah guru dari Muhammad Iqbal dan yang mengajar di perguruan tinggi di Lahore dan mengajarkan filsafat, adalah salah seorang orientalis yang memiliki pandangan yang berbeda dengan banyak orang lain. Dia meyakini bahwa Islam itu tidak disebarkan dengan pedang. Berbeda dengan umumnya orientalis yang mengatakan Islam itu agama yang tersebar dengan pedang, Arnold meyakini bahwasanya Islam itu di banyak tempat tidak dikenalkan dan tidak tersebar melalui kekerasan dan perang, tidak melalui pedang. Ini adalah satu hal yang sangat positif yang ada pada diri Arnold dan itu ditangkap oleh muridnya yaitu Muhammad Iqbal. جناب توماس در واقع به اقبال توصیه میکنه، سفارش میکنه که برای کسب تحصیلات بالاتر حتما عازم اروپا بشه و فقط در چارچوب لاهور و پاکستان باقی نمونه. و لذا اقبال بنابر سفارش و توصیه آرنولد وارد دانشگاه کمبریج میشه و در واقع همچنین دانشگاه لینکلن وارد میشه و فلسفه و حقوق میخونه و در واقع در دانشگاه کمبریج هم دکترای خودش رو میگیره، دکترای حقوق رو میگیره. Arnold menasihati Muhammad Iqbal untuk menyarankan untuk berkunjung ke Eropa dan berkenalan dengan budaya Eropa secara langsung. Dan dorongan itulah yang kemudian membuat Iqbal membulatkan tekadnya untuk melanjutkan studinya di Eropa. Dia sempat belajar dan menyelesaikan studinya dan doktoralnya di Cambridge University dan juga di tempat yang lain menyelesaikan studi tentang filsafat dan juga studi bidang hukum. بعد از اینکه اون مدرک دکتراش رو میگیره دوباره برمیگرده به وطن خودش و مشغول وکالت دادگستری میشه و تبدیل به یک وکیل میشه و همچنین در واقع به عنوان استاد فلسفه در دانشگاه لاهور و در دانشگاه پاکستان تدریس میکنه و تز دکترای او هم سیر فلسفه در ایران هست.
Setelah menyelesaikan pendidikan S3-nya dan berhasil mengambil doktoral di bidang hukum, dia kembali ke negaranya dan kemudian di negerinya itulah dia beraktivitas sebagai seorang lawyer. Selain itu dia juga mengajar filsafat di perguruan tinggi. Karya disertasi dia dalam filsafat adalah perjalanan filsafat di Iran. ما اگر بخواهیم چند ویژگی برای اقبال لاهوری در واقع بر بشماریم و بیان بکنیم، یکی از اون ویژگی‌هاش این بوده که در واقع محمد اقبال در واقع دلداده و مجذوب مشرق زمینه. یعنی او با توجه به اینی که ولو اینکه تحت تأثیر آرنولد بوده، ولو اینکه در مغرب زمین رفته و حتی دکتراش رو هم از کشورهای غربی گرفته، ولی هیچگاه از جذب و از اون علاقه‌ای که به مشرق زمین داشته و به مشرق اسلامی داشته هیچ وقت از علاقهش کاسته نشده. Kalau kita ingin berbicara mengenai ciri karakter atau kelebihan-kelebihan yang ada pada diri Muhammad Iqbal, maka bisa kita katakan salah satu kelebihan dan ciri keunggulan yang ada pada Muhammad Iqbal adalah kecintaannya kepada negeri Timur. Walaupun dia sempat belajar di Barat, di Eropa, dan mendapatkan dan menyelesaikan studinya bahkan sampai jenjang doktoral di Eropa, tapi tidak pernah dia terkesima dengan kebudayaan atau peradaban Eropa. Dia lebih mencintai budaya Timur yang relatif, yang Islami. دومین ویژگی و این استش که از محمد غزالی و مولوی بهره زیاد برده و اندیشه های حداقل معنوی و فکری او در واقع الهام گرفته از امام محمد غزالی و مولوی است. Kedua adalah bahwa Iqbal merupakan orang yang sangat terpengaruh oleh penafsiran-penafsiran Sufi dan pemahaman Sufi dari Imam Ghazali dan Maulana Jalaluddin Rumi, dan itulah yang membentuk pemikiran-pemikiran Sufi dari Muhammad Iqbal. سومین ویژگی او این استش که از مکتب اعتزال و عرفان هم بهره‌های فراوانی برده. Berikutnya kelebihan atau ciri karakter yang ketiga yang dimiliki oleh Muhammad Iqbal adalah dia banyak sekali memanfaatkan pandangan-pandangan kelompok Mu'tazilah dan pandangan-pandangan kaum para filosof. و چهارمین ویژگیش که خیلی هم مهمه و منم عرض کردم در واقع سیر تکاملی داره این استش که شدیداً به افکار سید جمال تعلق داره و افکار سید جمال رو ستایش میکنه و مدح میکنه. Yang keempat adalah bahwa Muhammad Iqbal betul-betul memiliki ketertarikan yang besar kepada pemikiran-pemikiran Sayyid Jamaluddin. و پنجمین ویژگی او این استش که شدیداً مخالف استعمار دول غربی است و دشمن استعمار دول غربی است و در برابر خوی استعمارگری دول غربی همواره مقاومت می‌کرده و موضع می‌گرفته. Yang kelima adalah Iqbal dikenal sebagai orang yang sangat menentang imperialisme yang dilakukan oleh bangsa-bangsa Barat di negeri-negeri Timur, dan bisa dikatakan dia adalah salah seorang tokoh yang menyuarakan penentangan yang paling nyaring terhadap kolonialisme. ششمین ویژگی او این استش که او به عنوان یک اندیشمند، به عنوان یک متفکر دینی همواره در واقع اندیشه های متفکران مغرب زمین رو بررسی می‌کرده و بدون هیچ تعصبی به پژوهش اونا می‌پرداخته و مطالعه می‌کرده. شاید بتواند از میان افکار آنها هم یک نکته مناسبی رو دریافت و اخذ بکنه. Yang keenam, Muhammad Iqbal sebagai seorang intelektual tidak pernah merasa dirinya terbatasi untuk menelaah pandangan-pandangan para pemikir di dunia Barat. Iqbal selalu mengkaji pemikiran-pemikiran yang ada di dunia Barat
dengan harapan bahwa pemikiran-pemikiran itu mungkin akan bisa memberikan poin-poin yang positif bagi dia yang bisa dimanfaatkan bagi perkembangan pemikiran. محمد اقبال این هفتمین ویژگیش هم این استش که در واقع شدیداً ایشان به دنبال اقتباس از افکار دیگران هم بوده، یعنی پایه های خودش رو محکم کرده و به دنبال اقتباس از در واقع افکار و اندیشه های غربی ها هم بوده. مثلا از جان لاک بهره برده، از آگوست بهره برده، از کانت، از هگل، از تولستوی، از برکسون، از ویلیام جیمز، از همه اینها، یعنی اندیشه های این افرادی که من گفتم رو ایشون مطالعه کرده و بعضاً باهاشون مشهور بوده و به نوعی از اندیشه های اینها اقتباس کرده، چون ایشون یک نظریه‌ای در باب اقتباس از غرب داره که تو همین جلسه به شما میگم. مجموع نظریه ایشون این استش که انسان اگر پایه های خودش محکم باشه و به نوعی بتواند تفکیک کند خوب رو از بد، سره رو از ناسره، اونجا میتواند در واقع از خوبی های اندیشه دیگران بهره ببره و در عین اینکه هیچ اعتقادی به استعمار دول غربی نداره، هیچ اعتقادی به تفکرات باطل و بیپایه دول غربی نداره، اما تونسته خودش رو راضی بکنه که از اندیشه های افراد غربی، اندیشمندان غربی که گفتم بهره ببرد و اقتباس. Yang ketujuh adalah Iqbal merupakan tokoh yang seringkali mengambil pemikiran-pemikiran dari para tokoh-tokoh di luar Islam, khususnya dari Barat. Dia tidak pernah merasa dirinya akan mudah dipengaruhi atau akan menjadi seperti orang-orang Barat. Karena itu dia meyakini orang yang memiliki fondasi keilmuan yang kokoh, maka dia tidak akan pernah gentar untuk membaca dan mempelajari pemikiran-pemikiran orang lain. Karena itu Iqbal sangat akrab dengan karya-karya atau buah pemikiran dari para filosof di dunia barat seperti John Locke, Hegel, Kant, dan yang lainnya. حضورتون عرض شود که یکی از اندیشه های مهم محمد اقبال بحث پرداختن به خودی و غیر خودی است. یعنی چه کسانی، یعنی اصلا انسان هایی که ما چه کسانی میتونیم خودی بشماریم؟ اصلا مقوله خودی بودن، از خود بودن، خودی بودن چیست؟ و پایه هایی که ما بتوانیم فلسفه خودی رو شکل بگیریم چیست؟ این بسیار مهمه در اندیشه اقبال. Dari pemikiran Iqbal membuat sebuah gambaran tentang apa yang disebut dengan orang kita, orang dalam atau orang luar. Artinya beliau memetakan hal semacam ini untuk menunjukkan apakah ada sebenarnya orang yang dikatakan seperti orang kita sendiri atau sebenarnya itu adalah suatu hal yang tidak ada. Nah, kemudian apa yang kalau seandainya yang harus dilakukan ketika memang istilah orang kita dengan orang yang bukan orang kita itu ada, apa yang harus dilakukan dalam masalah itu? اقبال برای تبیین فلسفه خودی در اندیشه خودش چند تا نکته بسیار مهم داره. اول اینکه خودی به معنای این استش که انسان‌ها در لاک خودشون، در قالب‌های خودشون، در واقع که قالب‌های شخصی، اقلیمی و شرقی و حتی اسلامی هست فرو نرند، غرق نشند. متوجه شدید آیشی؟ نه. ببینید اقبال میگه که انسان میتونه در عین حال خودی، میتواند خودی باشد به این معنا که خودش رو محدود به سلایق شخصی خودش نکنه، خودش رو محدود به اقلیم و جغرافیای زندگی خودش نکنه، خودش رو محدود به اون در واقع مذهب و دین خودش نکنه و یک نیم نگاهی و یا نگاهی به دیگران هم از سایر مذاهب، سایر اقالیم و سایر ارزم به حضورتون اشخاص داشته باشه. این تعریف خودی، بله، این یعنی فرو نرفتن در لاک خود. این تعریفه. بازم توضیح بدم؟ نه، من خوندم تو اصطلاح خودی به زبان ببین خودی چجوری، حالا چجوری عرض کنم که ببینید
ما چطور میتونیم یه عده رو دوست بشماریم یه عده رو دشمن بشماریم؟ دوست کیه دشمن کیه؟ درسته؟ حالا ما داریم در واقع اینی که کیا دوست ما هستن. ما اصلا چطوری مبنای اینی که دوست پیدا کنیم، مبنای اینی که در واقع دوستی بورزیم چیه؟ آیا به اینی که با همه قطع رابطه کنیم، با همه ببریم، با هیچ کس ارتباط نداشته باشیم، ما فقط با مسلمان‌ها ارتباط داشته باشیم، فقط با شرقی‌ها ارتباط داشته باشیم، فقط با کسانی که با سلیقه‌های شخصی ما مچ هستن، هماهنگ هستن ارتباط داشته باشیم، یا نه معنای دیگری میتونه داشته باشه؟ Melanjutkan penjelasan tadi bahwa Iqbal punya pandangan ada yang bisa dikatakan orang kita dan bisa dikatakan bukan orang kita. Tapi apa yang dimaksud oleh Iqbal ketika dia menyebut sebagai orang kita? Apakah berarti kalau kita adalah seorang yang Muslim, apa berarti kita harus hubungannya dengan orang-orang Muslim saja? Atau kalau kita misalnya seorang yang berhubungan dengan suatu bangsa tertentu atau negeri tertentu, apakah kita tidak bisa menjalin hubungan atau kontak dengan yang di luar negeri kita ataukah tidak? خب پس ببینید اینی که ما میگیم انسان باید خودی باشه، خودی به این معنا نیستش که آدم در قالب‌های شخصی خودش یا اقلیمی خودش باشه. Artinya Iqbal mengatakan kalau kita dianggap sebagai orang yang akan berbicara mengenai kekitaan sendiri, bukan berarti kita membatasi diri pada akidah kita sendiri atau agama kita sendiri atau kebangsaan kita sendiri sehingga kita mengunci diri pada batasan-batasan itu. دوم اینکه از دیگران و اندیشه دیگران هیچ وقت ما فرار نکنیم به عنوان اینکه اونها خودی نیستن، ما خودی هستیم. Artinya adalah ketika kita berhadapan dengan orang yang bukan dari kelompok kita, bukan lantas kita lari dari dia, menjauhi pemikiran-pemikirannya dengan anggapan bahwa dia bukan kelompok kita. سوم اینکه ما در عین اینکه از اندیشه دیگران فرار نمی‌کنیم، از در واقع ماهیت شرقی و اسلامی خودمون هم قالب توهین نکنیم. افتخار کنیم به اینکه انسان‌های شرقی هستیم و انسان‌های مسلمانی هستیم و قالب توهین نکنیم از این ویژگی‌هایی که خودمون داریم در برابر دیگران. Meski demikian, walaupun kita bisa berhubungan dengan pihak lain, bisa mengambil pendapat orang lain, bisa menghormati pendapat orang lain, bukan berarti kita dalam berhubungan dengan orang lain dan pihak lain itu harus mengosongkan diri kita dari apa yang kita yakini. خدمت رو عرض شود که و نکته سوم در بحث خودی این استش که ما در واقع به نوعی دائما باید با تفکرات ستیزه جویانه بی مبنا و بی فکر در واقع در تقابل باشیم. یک انسانی که در واقع آزاد هست باید از تفکرات بی مبنای ستیزه جویانه به دور باشه، در عین اینکه ماهیت خودش رو حفظ میکنه، هویت خودش رو حفظ میکنه، دین خودش رو حفظ میکنه، در قالب ستیزه جویی با عالم مواجه نمیشه. Beliau juga mengatakan bahwa meskipun kita memiliki prinsip-prinsip yang membuat kita memiliki kelompok dan tidak berbaur dengan kelompok yang lain, meski demikian kita bukan kemudian membuat sebuah sikap konfrontatif dengan pihak-pihak lain tanpa ada dalil dan tanpa ada dasar. ببینید اقبال با این فلسفه خودی چی میخواد بگه؟ اقبال با فلسفه خودی میخواد این رو بیان بکنه که انسان‌ها باید بدانن که خودشان چه سرمایه عظیمی دارند، در وجود خودشان چه سرمایه‌های عظیمی است. Iqbal sebenarnya dengan memaparkan teori atau filsafat tentang kelompok kita misalnya itu sebenarnya ingin menyampaikan bahwa masing-masing dari kita, masing-masing dari manusia itu mempunyai potensi-potensi yang luar biasa besarnya. و این سرمایه هایی که در وجود انسان هست همواره به نیاز به تقویت داره. انسان باید در واقع اون بایسته هایی که در وجودش هست، اون داشته هایی که دارد رو در واقع تقویت بکنه.
و عواملی که اون ماهیت خودی انسان رو، هویت خودی انسان رو در واقع تقویت میکنه رو برای شما برمیشمارم از نگاه اقبال. توجه نشدم. ببینید اقبال میگه که هر انسان یک خودیتی داره دیگه، یک ذاتی داره، یک هویتی داره. این هویتش باید همواره تقویت بشه. حالا چه عواملی هویت انسانها رو، اون داشته های انسان رو تقویت میکنه؟ Ya, Iqbal meyakini bahwa setiap manusia itu punya jati diri sendiri. Dan jati diri yang merupakan identitas dia harus diperkuat. Yang menjadi permasalahan adalah unsur-unsur apa yang bisa memperkuat jati diri dan identitas seseorang atau sekelompok orang itu. در واقع اقبال میخواد بگه عامل اصلی انحطاط مسلمان ها این هستش که از اون هویت و خودیت خودشون تهی شده اند. Menurut Iqbal bahwa yang membuat umat Islam ini merosot, mengalami dekadensi adalah potensi-potensi yang dimiliki oleh umat Islam itu tidak dikembangkan dan bahkan menyusut. و او پیشنهاد میکند در واقع باید این هویت انسان ها و اون داشته های انسان تقویت بشه. Manusia memiliki identitas dan umat pun juga memiliki identitas. Karena itu supaya tidak mengalami dekadensi, identitas itu jangan sampai terlepaskan dan harus dikuatkan. آنچه که اون داشته ها و هویت انسان رو تقویت میکنه عبارت از اول عشق. یعنی چی؟ یعنی در واقع دلبستگی به فضیلت ها. انسان عشق بورزه به فضائل اسلامی، به فضائل انسانی که داره، هم انسانی و هم اسلامی. Di antara unsur-unsur yang bisa membuat kepribadian atau identitas manusia atau identitas suatu kelompok menjadi kuat adalah cinta. Cinta atau kecenderungan kepada hal-hal yang baik dan mulia. Nilai-nilai kemuliaan, baik nilai-nilai kemuliaan insani ataupun nilai-nilai kemuliaan islami. دوم نسبت به خیلی از امور دچار بی‌نیازی و فقر باشه، دارای مناعت طبع باشه، دارای قناعت باشه، دارای عزت نفس باشه، دارای زهد و وارستگی باشه، بی‌اعتناء به تمام پاداش‌های دنیوی و این جهانی باشه. Yang kedua adalah bahwa untuk memperkuat identitas manusia itu harus memiliki kebersahajaan, apa ya istilahnya, tidak melulu merasa membutuhkan kepada banyak hal, memutus mata rantai kebutuhan dia kepada banyak hal di dunia ini. سوم اینکه غیور باشه، غیرتمند باشه، در مواجهه با مشکلات سر راه خودش قوی باشه و پایمردی داشته باشه و پایداری داشته باشه و با کوچکترین مشکلات از میدان مبارزه در این عالم خارج نشه، سختی ها رو تحمل کنه و با جان بخره. Yang ketiga adalah bahwa manusia mesti memiliki keteguhan, kesabaran, keuletan dalam setiap perjuangan dan pergumulan dalam kehidupan. Tidak mudah untuk menyerah. Jangan hanya karena satu atau dua hal dia langsung menyerah dan tunduk kalah. Karena itu akan mengakibatkan identitasnya akan menjadi kosong dari dirinya. چهارم این که بردبار باشه. یعنی چی؟ یعنی در واقع اون احترامی که به خودش میذاره، احترامی که به اندیشه خودش میذاره، اون تلاشی که برای رسیدن به سعادت خودش در واقع میکنه، تلاشی که انجام میده برای رسیدن به سعادت، برای حقوق دیگران هم نیز قائل باشه، در برابر دیگران سعه صدر داشته باشه و دارای یک بلند نظری در واقع بزرگ باشه و در واقع نگرش او و دید او کوتاه نباشه و بلند نظر باشه. Yang keempat adalah memiliki dada yang lapang, hati yang lapang, sehingga dia bisa memaafkan atau bisa memaklumi apa yang dilakukan oleh orang lain. Orang harus memiliki jiwa yang terbang, bebas, sehingga dia bisa
melihat dunia ini bukan suatu hal yang sempit, sehingga ketika dia menghadapi ketidaknyamanan, dia bisa menerimanya dengan lapang dada. پنجم این که در مواجهه با مشکلات دیگران مقداری هم اغماض داشته باشه، چشم‌پوشی داشته باشه، نکته بین نباشه، خیلی با سعه صدر و با بزرگواری برخورد بکنه و با اغماض برخورد بکنه. Yang kelima adalah mudah untuk memaafkan dan menutup mata dari kesalahan orang lain. Jangan kemudian kesalahan itu akan dibesar-besarkan atau sesuatu yang nampak seperti kesalahan akan dipastikan sebagai sebuah kesalahan dan dibesarkan. ششم اینه که در مواجهه با مشکلات دیگران، با هجوم دیگران دارای تحمل باشه، تحمل بالا باشه و در واقع تحمل بکنه اون فشارهایی که بهش میاد. البته سخته ولی خب بالاخره باید تحمل بکنه. Yang keenam adalah tabah. Tabah dalam menghadapi segala kesulitan. Memang berbicara masalah ketabahan itu tidak mudah, tapi inilah salah satu hal yang membuat identitas seseorang atau identitas sebuah kelompok itu akan menjadi kuat ketika dia punya tingkat ketabahan dalam menghadapi kesulitan yang tinggi. هفتمین نکته‌ای که اقبال در واقع اعتقاد داره که یک انسان باید داشته باشه اون کسب حلال هست. یعنی همیشه دنبال این باشه که اگر سودی میخواد به دست بیاره، اگر میخواد تجارتی بکنه، اگر میخواد درآمدی داشته باشه برای زندگی خودش، حتما کسبش حلال باشه. Hal ketujuh ini dipaparkan oleh Iqbal yang dianggap sebagai salah satu unsur yang bisa menguatkan kepribadian seorang adalah bahwa setiap orang harus memiliki penghasilan yang halal. Artinya jangan sampai sesuatu yang tiba di tangan dia, rezeki yang ada di tangan dia adalah rezeki yang tidak halal. Karena itu akan sangat berpengaruh dalam membantu kepribadian seseorang. و آخرین نکته که در واقع در تفکر و اندیشه اقبال آمده است این استش که انسان باید فعالیت‌های خلاقانه داشته باشه. یعنی انسان از ایستایی فرار بکنه، انسان ایستا نباشه، پویا باشه، همیشه دنبال این باشه که فکرای خلاقانه داشته باشه و با افکار خودش بتواند بسیاری از مشکلات و موانع رو از سر راه سعادت و توسعه فرهنگی و دینی مسلمان ها برداره. Yang kedelapan adalah aktivitas yang syarat dengan kreativitas. Orang itu harus dinamis, orang harus bergerak, orang harus memiliki ide-ide yang kreatif. Jangan menjadi orang yang stagnan dengan keadaan yang sudah ada dan tetap mempertahankan keadaan yang seperti itu. Orang harus memiliki jiwa yang besar dan dia mesti kreatif dalam kehidupannya. این عوامل 8 گانه‌ای که من بیان کردم در واقع در اندیشه اقبال لاهوری است. کسی اگر بخواهد خودیت خودش، هویت خودش تقویت بشود، باید این عوامل 8 گانه رو در واقع تمرین بکنه و به اون برسه. Kedelapan hal yang tadi saya sebutkan itu adalah 8 hal yang disebutkan oleh Iqbal dan dinyatakan sebagai poin-poin atau unsur-unsur yang bisa menguatkan kepribadian seseorang. Karena itu kalau orang ingin memiliki kepribadian yang kokoh, kepribadian yang kuat, dia harus memperhatikan 8 hal itu dan melatih dirinya untuk selalu untuk memiliki hal-hal yang sudah disebutkan 8 hal tadi. اما اقبال چند نکته دیگه میگه که اینهایی که ما گفتیم عوامل تقویت کننده بود. حالا چه عواملی میتواند اون هویت انسانها رو و اون شخصیت و تشخص انسانها رو در واقع تضعیف بکنه. یکی از عواملی که میتواند هویت و اون خودیت انسانها رو تضعیف بکنه ترس. انسان ترسو هیچ وقت نمیتونه در واقع خودیت خودش رو تقویت بکنه. ترس از دری می آید و ضعف رو بر انسان مستولی میکنه و ضعف رو بر انسان حاکم میکنه. پس یکی از عوامل تضعیف کننده خودیت انسان terse. Yang tadi dijelaskan adalah unsur-unsur atau faktor-faktor yang bisa menguatkan identitas seseorang. Sebaliknya ada unsur-unsur yang bisa melemahkan identitas dan jati diri seseorang. Yang pertama adalah unsur ketakutan.
rasa takut yang ada pada seseorang akan bisa mengikis kepribadian dia dari identitas dia. یعنی دومین عنصر تضعیف کننده خودیت انسان در واقع به نوعی سائلی کردن، گدایی کردن و توقع به این که انسان در واقع به یک جاهایی برسه بدون کوشش. این هم عامل ضعف خودیت انسانه. Yang kedua, faktor kedua yang bisa melemahkan kepribadian seseorang atau jati diri seseorang adalah sikap seperti pengemis, ya. Sikap seperti pengemis, yakni berharap untuk mendapatkan sesuatu yang besar tanpa susah payah. Berharap untuk bisa sampai kepada tujuan tanpa harus membuang energi dan kesulitan. سومین عامل تضعیف خودیت انسان در واقع بردگی نظام‌های سیاسی و اقتصادی است. یعنی انسان جوری عمل بکنه که برده و عبد نظام‌های سیاسی و اقتصادی باشه. این باعث چی میشه؟ باعث تضعیف خودیت انسان میشه. Yang ketiga yang bisa melemahkan identitas dan jati diri seseorang adalah menjadi budak atau membudak kepada sistem-sistem politik dan ekonomi yang berkuasa di dunia. و چهارمین عاملی که باعث ضعف خودیت انسان میشه، از خودش بیخود میشه، در واقع داشتن غرور نژادی است که بگه مثلا من فارسم، من عربم، من غربم، من شرقی هستم. این غرور نژادی باعث میشه که انسان خودیتش رشد نکنه و همواره ضعیف بمونه، چون همه از او فرار میکنن، کسی بهش احترام نمیگذاره، اصلا مجالی برای طرح مباحث فکری و اندیشه‌ای برای انسان‌های مغرور نژادی پیدا نمیشه. Yang keempat yang bisa melemahkan identitas seseorang adalah fanatisme terhadap ras. Kalau misalnya orang fanatik sekali dengan rasnya dia, dengan kesukuan dia, orang Arab, orang Persia, orang Asia, orang Eropa, bangga dan fanatik sekali dengan rasnya dia, maka mau tidak mau rasa kefanatisme yang berujung kepada kecongkakan rasis itu akan berujung kepada larinya orang dari orang yang seperti ini, dan ini akan menjatuhkan identitas dan jati diri. اقبال معتقده که اگر انسان بخواد خودیتش شکفته بشه و شکوفا بشه، این شکوفایی خودیت انسان با ارتباط با دیگران اتفاق میفته. یعنی زمانی خودیت من شکوفا میشه که با دیگران ارتباط داشته باشم. با ارتباط خودیت من شکوفا میشه، نه با انزوا و عزلت نشینی، نه در گوشه نشینی، نه در ارزم به حضورتون افکار صوفیانه گوشه نشین حجره نشین. Karena itu kalau kita melihat bahwa orang kalau ingin memiliki jati diri yang kuat, jati diri yang besar, dia harus menjalin hubungan dengan pihak-pihak lain. Dia tidak bisa mengunci dirinya dalam sebuah pasung ras dan dia berbangga atau congkak dengan kondisi rasnya itu. Kalau kita memang dituntut untuk memiliki hubungan dengan pihak-pihak lain yang tentunya punya ras-ras dan punya bangsa-bangsa yang berbeda dengan kita. این تا اینجا که بیان شد. نکته‌ای که در اندیشه اقبال بسیار مهمه این استش که این خودیت انسان و هویت انسان اگر بخواد رشد بکنه، اگر بخواد به تکامل برسه، اگر بخواد قابلیت تعامل و ارتباط با دیگران رو پیدا بکنه و مؤثر بیفته، یه زمینه‌هایی لازم داره. زمینه‌های پرورش خودیت انسان چیست از نگاه اقبال لاهوری؟ Iqbal meyakini bahwa identitas manusia, jika kita menginginkan untuk menyempurnakan identitas dan jati diri sebagai manusia, maka harus ada mukaddimah yang dipersiapkan supaya bisa menuju kepada kesempurnaan. یک کانتکستی میخواد، یک مقدمه‌ای میخواد، یک زمینه‌ای میخواد. حالا زمینه‌هاش چیست؟ یک، توحید و معنویت.
انسان اگر موحد باشه، انسان اگر مستغرق در معنویت باشه، در واقع زمینه‌های پرورش هویت و خودیت انسان شکل میگیره. پس اولین شرط موحد بودن و برخورداری از معنویته. Mukaddimah atau konteks untuk bisa mencapai kepada kesempurnaan jati diri, yang pertama adalah tauhid dan spiritualitas. Jadi kalau ingin memiliki kesempurnaan dari sisi identitas dan jati diri, orang harus melalui pintu tauhid dan spiritualitas. دومین شرط برادری و برابری در بین بشره. Yang kedua adalah persaudaraan dan persamaan di antara seluruh umat manusia. سومین شرط وحدت بین الملل اسلامی است. Yang ketiga adalah persatuan di antara bangsa-bangsa Islam. چهارمین شرط نبوت و هدایت دینی است. Yang keempat adalah bimbingan dan arahan agama. و پنجمین شرط اعتقاد به قانونگذاری و در واقع شریعت محوری بر اساس آموزه‌های قرآنی است. Dan yang kelima adalah keyakinan akan syariat dan bahwa syariat ini adalah tuntunan dari agama kepada kita. و ششمین شرط این استش که ما کعبه در واقع مکه مکرمه کعبه رو و مسجد الحرام رو به عنوان قبلگاه و مرکزیت فعالیت مسلمان ها قرار بدیم. Yang keenam Ka'bah atau Masjidil Haram hendaknya dijadikan sebagai pusat kegiatan kaum muslimin sedunia. و هفتمین شرط از نظر اقبال این استش که ما سنت‌های اصیل اسلامی رو بشناسیم و سنت‌های اصیل اسلامی رو حفظ کنیم، مثل پوشش زنان، مثل عفت زنان. Yang ketujuh adalah mesti kita menerapkan tradisi-tradisi Islam yang sebenarnya. Misalnya seperti berhijab yang merupakan sebuah kehormatan bagi seorang wanita muslim. Ini harus diterapkan dan disosialisasikan supaya terwujud di tengah masyarakat. این تا اینجایی که بیان کردیم ما در واقع بیانی از فلسفه خودی اقبال لاهوری بود که بسیار مهمه در شکل‌گیری اندیشه اقبال لاهوری و فهم اندیشه اقبال لاهوری. Yang sudah dipaparkan ini berkenaan dengan pemikiran-pemikiran Iqbal mengenai jati diri dan identitas manusia. Dan ini punya peran yang penting dalam memahami pemikiran-pemikiran Iqbal. اما آنچه که در بیان اندیشه اقبال لاهوری مهم است این استش که او همواره به بازسازی اندیشه دینی فکر میکرد. یعنی دنبال این بود که اندیشه دینی رو اصلاح کنه، بسازه دوباره. اندیشه دینی رو بازسازی کنه، دوباره بسازه. یعنی چون کنه اندیشه‌های دینی دچار تخریب شده، دچار آسیب شده و دوباره او باید اندیشه‌های دینی رو از نو تعریف کنه و بسازه. Iqbal punya satu pemikiran, punya satu hal yang menghantui pemikirannya, yaitu dia meyakini bahwa pemikiran agama ini harus diperbarui. Dia menyaksikan adanya stagnasi dan adanya kemerosotan dalam pemikiran Islam. Karena itu dia memikirkan bagaimana caranya untuk bisa menghidupkan kembali pemikiran-pemikiran agama. همچنان که عرض کردیم در واقع روند احیا و اصلاح دین با سید جمال اسدآبادی شروع میشه و محمد عبدو، سید جمال و محمد عبدو شروع میشه و با تلاش اقبال به نقطه عطف و در واقع نزدیکی به پایان میرسه. یعنی در واقع آغاز کننده سید جمال و محمد عبدو هستند در فرایند اندیشه دینی و خاتمه دهنده در واقع به نوعی خاتمه دهنده محمد اقبال لاهوری است. Di sini kita bisa melihat betapa Iqbal Lahori layak untuk masuk ke dalam silsilah ke penyempurnaan pemikiran Sayyid Jamal. Sayyid Jamal bisa dikatakan sebagai pencetus ide pembaruan dalam Islam di abad kontemporer ini,
lalu kemudian dilanjutkan misinya oleh Muhammad Abduh, dan Muhammad Iqbal menempati posisi sebagai penyempurna dari pemikiran-pemikiran Sayyid Jamal. محمد عبدو اعتقاد داشت همچنان که قبلا هم گفتم نهضت اصلاح دینی سید جمال در حوزه تئوریک دارای ضعفه. Kita sudah singgung pada pertemuan yang lalu bahwasanya Muhammad Abduh yang merupakan orang dekatnya Sayyid Jamal mengakui bahwa dari sisi teori pandangan-pandangan Sayyid Jamal itu masih tidak sempurna. اقبال معتقده که سید جمال الدین اسدآبادی جبهه‌های متعددی رو روبروی خودش باز کرده بود. نیرو و قدرت سید جمال تجزیه شده، متمرکز در یک مسیر نشده بود. چون قدرت و نیروی فکری سید جمال متوجه در واقع جبهه‌های مختلف شده، نتونسته متمرکز شود و پایه‌های عقلی اندیشه اسلامی نوین را پایه‌ریزی کند. پایه‌های عقلی رو. Payahnya? عقلی. Iqbal melihat bahwasanya ada satu kekurangan besar pada diri Sayyid Jamal, yaitu bahwa Sayyid Jamal itu membuka banyak sekali front sehingga energinya terkuras di berbagai pintu yang telah terbuka itu, dan kemampuan-kemampuannya juga terserap ke berbagai hal tersebut. Seandainya terfokuskan untuk membahas satu atau dua permasalahan, mungkin yang akan terjadi adalah hal yang jauh lebih baik. فلذا اقبال معتقده که او در ادامه کار سید جمال در واقع تلاش میکنه که پایه‌های عقلی اندیشه اصلاح دینی رو پایه‌ریزی کنه و محکم کنه. Iqbal melihat bahwasanya ada keinginan dari Sayyid Jamal untuk menyebarkan pemikiran-pemikiran teorinya berdasarkan logika. Namun permasalahannya tidak sampai karena energi Sayyid Jamal telah terkuras di berbagai front yang telah dibukanya. Karena itu Iqbal melihat perlunya untuk meletakkan dasar-dasar pemikiran yang logis untuk menerjemahkan apa yang ada pada pemikiran Sayyid Jamal. امکان داره شما سوال کنید که در واقع مبانی و پایه‌های اندیشه اقبال برای بازسازی اندیشه دینی چیست؟ Mungkin Anda akan bertanya, kira-kira dasar pemikiran Iqbal untuk menghidupkan kembali pemikiran Islam itu apa? اقبال معتقده که اولین گام برای بازسازی اندیشه دینی در واقع پرداختن به مباحث معرفت شناسانه است، معرفت شناختانه است. Iqbal menyatakan bahwa satu langkah pertama yang harus dilakukan adalah membahas masalah ini melalui kacamata epistemologi. بر همین اساس او در باب معرفت شناسی همواره تأکید بر حس و تجربه و استقراء داره. یعنی بر حس، امور حسی، امور تجربی و استقراء تأکید داره. میگه اگر شما میخواید به شناخت برسید باید از قدرت حس و تجربه هم استفاده کنید، از قدرت استقراء هم در واقع استفاده کنید. Iqbal meyakini bahwasanya برای شناخت، معرفت. Dalam pembahasan epistemologi, Iqbal sangat mengedepankan permasalahan empirisme dan pengalaman serta juga masalah induksi. ببینید اینطور بگم، اقبال اعتقاد داره شما به قرآن نگاه کنید، قرآن خودش الهام بخش استفاده از روش تجربی و مشاهده عینی است. چرا؟ به خاطر اینکه در خود قرآن میگه شما اگر میخواهید به وحدانیت خدا پی ببرید به موارد عینی طبیعت مراجعه کنید. Dalam menguatkan pendapatnya bahwa dalam permasalahan epistemologi kita mesti menggunakan pengalaman indrawi atau masalah empirisme dan pengalaman indrawi.
Kata dia bahwa Al-Quran juga mengedepankan cara seperti itu. Coba kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajak umat manusia kepada tauhid, kepada ketuhanan kepada Allah dengan menyuruh mereka melihat apa yang ada di alam ini supaya mereka menyaksikan sendiri, dan ini adalah pengalaman indrawi. قرآن در واقع با استناد به طبیعت مثل همین گردش افلاک، نظمی که در گردش شب و روز وجود داره، با استناد به این طبیعتی که در این عالم امکان قابل رؤیت و تجربه عینی است، به نوعی داره مقدمات بیداری انسان رو فراهم میکنه. یعنی انسان اگر بخواهد به معارف قرآنی دست پیدا کند، همواره باید به اون مثالهای طبیعی و تجربه های عینی که قرآن مثال میزنه توجه کنه. Karena itu kalau orang ingin mencapai sebuah pengetahuan yang benar, dia harus mengikuti apa yang dilakukan oleh Al-Quran. Bagaimana Al-Quran ketika akan menyadarkan manusia, mengajak manusia untuk menggunakan pengalaman-pengalaman indrawinya untuk melihat misalnya perputaran matahari dan bulan, kemudian silih bergantinya siang dan malam, supaya orang menyaksikan lalu merenungkan. Tujuannya adalah supaya jiwa manusia terguncang dan dia mau menyadari tentang kebenaran. Karena itu menurut Iqbal, pengalaman indrawi itu perlu supaya kita bisa menggugah diri kita. اقبال معتقده که اگر انسان برای کشف واقعیت‌ها یا برای رسیدن به شناخت و معرفت واقعی فقط به مباحث فکری و عقلانی بخواد اکتفا بکنه، این در آینده مبتلا به یک سری از اوهام و کلیات توخالی میشه. همواره انسان باید در واقع با عقل و تفکر و اندیشه به همراه مطالعه آثار طبیعی بتواند به مبانی شهود و معرفتی برسه. Iqbal meyakini bahwa orang yang hanya berkutat pada permasalahan metafisika saja, maka ujung-ujungnya hanya hal-hal yang bersifat ilusi, hanya hal-hal yang bersifat yang tidak real. Karena itu selain orang menggunakan akal, maka juga perlu untuk melakukan penelaahan terhadap alam, kemudian juga perlu untuk bisa sampai kepada syuhud dan penyaksian. منتها همین اقبالی که اعتقاد داره که شما باید به بحث طبیعت بپردازید، به بحث مشاهده و تجربه بپردازید، از اون طرف هم میاد میگه نباید دچار افراط و تنگ نظری شوید. چون عرضم به حضورتون اگر بخواید فقط به مباحث عقلانی بپردازید و از امور طبیعی در واقع بی‌نیاز باشید، خب دچار افراط میشید. اگر بخواهید به امور طبیعی تنها بپردازید بدون تعقل و اندیشه، باز هم دچار افراط و جزمیت گرایی میشید. Iqbal meyakini bahwasanya tidak boleh orang bersifat berlebihan dan ekstrim dalam menggunakan akal ataupun dalam menggunakan eksperimen. Kalau orang ekstrim berlebihan dalam menggunakan akal sehingga tidak mau menggunakan pengalaman indrawi, maka dia akan berujung kepada pada halusinasi dan ilusi saja tanpa bisa menerjemahkan apa yang menjadi pemikirannya kepada dunia nyata. Atau kalau orang hanya sekedar mengedepankan hal-hal yang bersifat indrawi, pengalaman empirisme, maka dia akan mengunci dirinya dari pembahasan-pembahasan dan pendekatan-pendekatan logika. شما میدونید الان در اندیشه غربی یک اندیشه است به نام اندیشه پوزیتیویسم. Anda mungkin pernah mendengar apa yang disebutkan dengan istilah positivisme dalam dunia pemikiran dan epistemologi di barat. ما نباید در واقع پایه‌های معرفت شناختی خودمون دچار پوزیتیویسم بشویم با افراط در اون مبنا. Karena itu Iqbal mengingatkan jangan sampai kita bersikap ekstrim menggunakan pengalaman indrawi sehingga kita terjebak dalam pemikiran positivisme. او به خاطر اینکه در واقع ما مبتلا به پوزیتیویسم غربی نشویم، میاد میگه انسان یک تجربه داره. تجربه آدمی دو قسمه، یک تجربه آفاقی و یک تجربه انفسی، مثل همون آیات آیات آفاق انفس. Walaupun berbicara mengenai eksperimen, Iqbal juga mengatakan bahwa eksperimen yang dimiliki oleh manusia itu ada dua. Yang membedakan antara eksperimen yang diyakini oleh Iqbal dengan apa yang ada dalam epistemologi barat. Menurut Iqbal bahwa
pengalaman atau eksperimen bagi manusia itu ada dua. Ada pengalaman yang berhubungan dengan masalah alam. Dia bisa menyaksikan apa yang di alam, eksperimen alam, indrawi, dan yang lainnya. Sementara ada juga eksperimen lain, yaitu eksperimen kejiwaan dia, eksperimen jiwa, eksperimen rohnya dia. همچنان که ما تجربه هم دو نوع داریم، تجربه آفاقی و تجربه انفسی، حس آدمی رو هم دو قسمت میکنه اقبال. یکی حس ظاهری، یکی هم حس باطنی، که انسان برای رسیدن به معرفت و پایه‌های حقیقی شناخت و معرفت هم میتواند از حس ظاهری خودش استفاده کند، هم میتواند از حس باطنی خودش استفاده کند. Sebagaimana pengalaman itu ada dua pengalaman, ada pengalaman yang bersifat indrawi berhubungan dengan alam, ataupun pengalaman yang kedua adalah pengalaman jiwa. Indra manusia juga ada dua indra yang bisa digunakan, adalah indra yang zahir dan ada indra yang batin. Dia terkadang bisa menggunakan indra yang zahir dan juga bisa menggunakan indra batin. Dari kedua indra itulah manusia bisa sampai kepada makrifat dan pengetahuan. اقبال معتقد است که انسان در کنار همه حوزه‌های اندیشه‌ای، حالا یا عقلانی یا مثلا ارزم به حضورتون فکری که قبلا عرض کردیم، از تنوع آزمایش‌های مذهبی هم میتونه استفاده بکنه. یعنی میتواند با آزمایش‌های متنوع مذهبی بر پایه‌های معرفت شناختی خودش بیفزاید، تقویت کند پایه‌های معرفت شناختی خودش رو. Menurutnya juga bahwa dasar-dasar epistemologi seseorang itu bisa dikuatkan ketika dia juga bisa menggali pengalaman dari pemikiran-pemikiran berbagai mazhab yang ada. ببینید اقبال میگه که همچنان که تجربه علمی مثل برآمده از حواس پنجگانه آغاز میشه، با آزمایش و تجربه و آزمایش‌های عملی بعدی توسعه پیدا میکنه، همونطور که ما با داده‌های حسی، با اطلاعات حسی مثل دیده‌ها، شنیده‌ها، بوییدنی‌ها و چشیدنی‌ها در واقع می توانیم یک پایه‌های علمی رو برای یک فکر فلسفی ایجاد کنیم، می توانیم با ادراکات باطنی و قلبی خودمون هم نیز پایه‌هایی رو برای رسیدن به معرفت پیدا بکنیم. Iqbal juga meyakini bahwa untuk bisa sampai kepada pengetahuan, manusia sebagaimana bisa mendapatkan pengetahuan melalui pengalaman indrawi dengan panca indera yang dimilikinya, dia juga bisa mendapatkan pengetahuan melalui alat deteksi pengetahuan yang bersifat non-indrawi seperti batin yang dia miliki. او معتقده که معتزله اهل اعتزال فقط بر مقولات عقلی تکیه میکنن و حالان که اونها نباید به مقولات عقلی تنها تکیه کنن، وقتی بر مقولات عقلی تنها تکیه میکنن از جنبه‌های لطیف عرفانی و شهودات قلبی و غیر تعقلی ایمان غفلت میکنن. Iqbal kemudian mencontohkan bahwasanya di kalangan pemikiran umat manusia di dunia teologi ada kelompok Mu'tazilah, dan kelompok Mu'tazilah ini hanya menyandarkan pemikiran-pemikirannya pada teori-teori akal. Padahal kalau orang hanya mengandalkan akal saja, banyak pintu makrifat yang tidak bisa dicapai. Misalnya, dia akan kehilangan makrifat yang bisa didapatkan melalui syuhud atau penyaksian. او میگوید که ما باید در کنار استنتاج‌های عقلی و در واقع تفحص‌ها و استقراهای طبیعی و آفاقی خودمون به حالات، احساسات، عواطف و تجارب درونی و معنوی انسان‌ها هم اهمیت بدیم. احوال قلبی انسان هم میتواند کاشف حقیقت باشه، میتونه ابواب معرفت رو باز بکنه. Dengan kata lain bahwa selain manusia bisa menggunakan kesimpulan-kesimpulan nalar dan akal, karena akal adalah salah satu sumber pengetahuan, orang bisa menggunakan akal dan bisa mendapatkan kesimpulan-kesimpulan dari akal. Selain daripada itu, manusia juga bisa mendapatkan pengetahuan dari hal-hal yang bersifat batin dan penyaksian-penyaksian batini. و از طرف دیگه اقبال معتقده که یکی از کمبودها و خطرات جدی تمدن جدید
در دنیای معاصر خلأ معنوی است، خلأ معنوی و دینی و عرفانی است. خیلی از کسایی که خودشون رو نظریه پرداز مثلا تمدن جدید و مدرن میدونن، یک طرفه پناه بردن به دامان عقل و استدلال و فکرای اینچنینی و از برکت معنویت و از در واقع معنویات dini و عرفانی غافلند. Iqbal melihat bahwasanya salah satu problem besar yang dihadapi oleh dunia barat dan pemikiran di dunia barat itu adalah karena mereka mereka masuk ke dalam sebuah peradaban baru yang mengedepankan akal, sehingga mereka minim atau bahkan bisa dikatakan minus permasalahan spiritualitas. Mereka mengabaikan hal-hal yang bersifat spiritualitas, sehingga apa yang dia dapatkan hanya hal-hal yang bersifat akli, walaupun bisa kita katakan bahwa yang mereka duga sebagai hal-hal yang akli itu ternyata tidak akli karena tidak ada bimbingan dari spiritualitas. یکی از برجسته‌ترین نگاه‌های اقبال لاهوری اهتمام به تجربه دینی در انسان هاست. Salah satu hal penting yang ada pada Iqbal kalau kita ingin melihat bahwa Iqbal menaruh perhatian yang besar pada masalah pengalaman spiritual masing-masing manusia. و شما میدونید تجربه دینی چیه؟ تجربه دینی هم عبارت است از مشاهده یا مواجهه انسان با امور ماوراء الطبیعه یا مشارکت در اون امور. Dan Anda mestinya tahu yang dimaksud dengan pengalaman spiritual manusia. Pengalaman spiritual itu adalah orang bisa mendapatkan sebuah eksperimen atau pengalaman yang berhubungan dengan alam metafisika, alam di luar fisik ini. و تجربه‌های دینی هم در تاریخ ما، در نوشته‌های ما بسیار زیاده. مرحوم اقبال میگه که همچنان که ما باید با بال عقل حرکت بکنیم و استدلال‌های عقلانی میتواند مبنای معرفت باشد، تجربه‌های دینی افراد هم میتواند پایه‌های معرفت شناسی رو تقویت بکنه. منتها این تجربه‌های دینی یه تجربه‌هایی باید باشد که قابل اعتماد باشه و قابل استناد باشه. Dan Iqbal juga meyakini bahwa sebagaimana orang bisa mendapatkan pengetahuan dari akalnya dia juga bisa mendapatkan pengetahuan dari pengalaman spiritualnya. Dan pengalaman spiritual manusia itu adalah sebuah pengalaman yang banyak, dan kita menyaksikan dalam literatur kita banyak diungkap mengenai pengalaman spiritual. علت اینه که یک عده به تجربه های دینی اهمیت نمیدن اینه که میگن تجربه های دینی افراد انتقاد پذیر نیست. یعنی اگر کسی بیاد بگه من بر اساس تجربه دینی به یک حقیقتی دست پیدا کردم، خب هیچ کس دیگه نمیتونه بهش انتقاد کنه، چون ما به ازای خارجی نداره، چون تمام داشته ها و داده های اون تجربه دینی بین فرد است، اون ارتباطش با ماوراء طبیعه، فلذا انتقاد نمیشه بهش کرد. یه عده این رو میگن. Ada sekelompok orang yang menolak teori tentang pentingnya pengalaman spiritual. Karena pengalaman spiritual itu kalau bisa dikatakan sesuatu yang bisa dianggap sebagai sumber pengetahuan adalah pengalaman spiritual yang bisa diberi argumentasi di atasnya. Nah, sebagian orang menolak pengalaman spiritual sebagai sumber pengetahuan karena pengalaman spiritual adalah pengalaman individu, yang pengalaman pribadi yang tidak bisa diargumenkan, yang tidak bisa ditunjukkan dan dibuktikan kepada orang lain. مخالفین تجربه دینی میگن تجربه دینی بیشتر جنبه شخصی داره و منطق و ابزاری برای بررسی و اصلاح اون در دست ما نیست. یک گزارش کاملا عاطفی و فاقد جنبه معرفتی است. لذا اینها اعتقاد دارن که یک گزارش عاطفی از قلمرو و حیطه شناخت بشر و از ردیف علم و فلسفه خارجه. اینو منتقدین تجربه دینی میگن. Para pengkritik atau para kritikus pengalaman spiritual meyakini bahwa yang namanya pengalaman spiritual itu tidak bisa masuk dalam kelompok sains atau pengetahuan dan tidak juga bisa masuk dalam kelompok filsafat. Karena dia tidak bisa untuk dibuktikan, dia tidak bisa untuk
kritisi karena memang merupakan pengalaman pribadi. Dia akan menjadi baik bagi orang yang memiliki pengalaman itu dan tidak bisa dibuktikan kepada orang yang tidak memiliki pengalaman itu. Tidak bisa dibuktikan kepada orang lain. Ini adalah salah satu alasan kenapa sebagian orang menolak memanfaatkan pengalaman spiritual. اما اقبال چی میگه؟ اقبال احتمام به تجربه دینی می‌ورزه. اقبال میگه بشر میتواند همراه و همگام با تجربه علمی به تجربه دینی هم بپردازه. Iqbal mengatakan bahwasanya manusia bisa berjalan seiring, bisa menyandingkan pengalaman atau pengetahuan yang didapatkan melalui pendekatan logika dan akal, bisa disandingkan dengan pengalaman atau pengetahuan yang didapatkan dari pengalaman spiritual. اقبال معتقد است که تجربه دینی ریشه در تاریخ بشریت داره و در واقع یه سطحی دارای ریشه و اصیل از سطوح و ابعاد روح بشری است. یعنی روح بشر ابعادی داره. یکی از ابعاد بسیار مهم روح بشر همین تجربه های دینی است و شما نمیتونید از تجربه های دینی به سادگی بگذرید. بشر هم تجارب علمی خودش رو تفسیر میکنه، یعنی هم به سوی تجارب علمی پناه میبره و هم به سوی تجارب دینی پناه میبره. بشر برای رسیدن به معرفت هم از تجارب علمی بهره میبرد و هم از تجارب دینی بهره میبرد و شما نمیتوانید عنصر تجارب دینی رو از کنار تجارب علمی کنار بگذارید. Menurut Iqbal bahwa permasalahan pengalaman spiritual itu memiliki akar yang sangat dalam dan sangat tua dan setua dengan umur manusia, karena pengalaman spiritual itu sudah ada sejak adanya manusia. Sebagaimana bahwa kita memiliki penyempurnaan pemikiran logika yang merupakan pengalaman umat-umat yang terdahulu, orang-orang yang terdahulu, kemudian disempurnakan, dan itu menjadi khazanah pemikiran bagi kita, maka pengalaman spiritual yang ada sepanjang zaman itu juga bisa menjadi sumber pengetahuan kita. Dan tidak bisa kita menganggap remeh pengalaman spiritual, lalu kemudian kita anggap bahwa hal itu adalah suatu hal yang tidak benar atau suatu hal yang tidak penting. اقبال معتقده تجارب دینی و معنوی انسان‌ها اگر در آفتاب و نور علم و دانش و فرهنگ به زیبایی و به خوبی و با دقت و با انصاف تعبیر و تفسیر بشه، میتونه نگرش‌های بسیار خوبی رو نسبت به عالم هستی، نسبت به جهان، نسبت به انسان و نسبت به زندگی بشری در واقع ارائه بکنه. اما اگر همین تجارب دینی در سایه جهالت، عصبیت و در واقع در سایه انحطاط‌های فکری تعبیر و تفسیر بشه، بله، این تجارب دینی به درد نمیخوره. تجارب دینی باید در سایه علم و دانش و فرهنگ اصیل اسلامی تفسیر بشه و تبیین بشه. اگر این اتفاق افتاد، در کنار تجارب علمی میشود یک منبع مهم برای چی؟ برای شناخت و معرفت. Menurut Iqbal bahwa pengalaman spiritual mesti dipaparkan atau didukung oleh pendekatan-pendekatan keilmuan, harus dipaparkan dengan sistem argumentasi yang benar dan didukung oleh elemen-elemen yang bisa membuat itu terpaparkan dengan baik dan bisa difahamkan kepada orang-orang lain. Ini akan bisa menjadi sumber pengetahuan yang besar. Bukan kemudian pengalaman spiritual itu dikemas dalam bentuk kefanatikan, dalam bentuk kebodohan, dan yang tidak bisa disampaikan dengan cara benar kepada pihak lain. Kalau pengalaman spiritual berbentuk seperti itu, maka tidak ada faedahnya sama sekali. Karena itu pengalaman spiritual harus bisa diilmiahkan, harus bisa dipaparkan dengan baik, dilogikakan sehingga bisa tersampaikan dan akan bisa menjadi sumber pengetahuan yang sangat berharga. حتی اقبال با اینکه از امام غزالی
بهره های علمی برده، او معتقده که امام غزالی اینی که آمده عرفان دینی رو از تعقلات فلسفی به صورت مطلق جدا بکنه انتقاد داره به امام غزالی. Iqbal walaupun banyak menelaah karya-karya Ghazali dan banyak terpengaruh oleh Ghazali, tetapi menurutnya Ghazali melakukan sebuah kesalahan ketika memisahkan masalah sufi dan pengalaman-pengalaman spiritual dengan pendekatan-pendekatan filosofi dan akli. اقبال هم از مولوی الهام میگیره و هم از بعضی از فلاسفه غرب. بعد میاد چی میگه؟ میگه که تجربه درونی و بصیرت عرفانی انسان یک مقوله جدای از فعالیت فکری آدمی نیست، بیگانه با فعالیت فکری آدم نیست، متضاد با فعالیت فکری آدم نیست. انسان میتواند با حفظ مقولات عقلیه و علوم تجربی که به دست می آورد از اونها فراتر رفته، بالاتر بره و به یک سری از یافته ها و داده های معنوی و متعالی برسد. پس اینجا می تواند جمع بین چی بکند؟ علوم عقلی بکنه، جمع بین علوم تجربی بکنه و یافته های متعالی و معنوی که داره. Di dalam pandangan Iqbal, pengalaman spiritual adalah sesuatu hal yang sangat bernilai, sama seperti pengalaman-pengalaman pemikiran yang berbasis akal ataupun juga pengetahuan-pengetahuan yang didapat oleh manusia melalui pengalaman indrawi. Ketiga hal ini bisa berjalan seiring, tidak saling menafikan. Jika ketiganya digunakan dalam porsi yang benar dan dengan cara yang benar, maka akan bisa menghadirkan pengetahuan yang besar bagi. خب این مجموعه اندیشه ارزم به حضورتون اقبال لاهوری بود. البته یک سری از مبانی دیگری دارد که فکر میکنم الان چون ساعت 5 چند دقیقه گذشته آقای، الان 2 دقیقه گذشته، خدمتتون عرض شود که فکر میکنم باید یک جلسه دیگری داشته باشیم. اگه کسی سوالی داره موافقید که اگه کسی سوال داره سوال بپردازید دیگه. آقای حافظ ببخشید اینترنت ما قطع بود. نه اصلا من نمیدونم چرا اینترنت رو سر ساعت 5 قطع میشه. نمیدونم. خب من میگم اگر موافقید دیگه چون ساعت 5 هم گذشته دیگه درس امروز تمام باشه. اگر احیانا سوالی چیزی دارم بفرمایید تا ان شاءالله در جلسه بعد یه تتمه کوچکی از اندیشه اقبال باقی مونده، من در جلسه بعد بیان خواهم کرد. Ustadz tadi barusan mengatakan pada saya merasa heran kenapa kok internet saya setiap jam 5 mesti terputus. Dan yang minggu yang lalu, 2 minggu yang lalu di rumah saya terputus, sekarang saya di kantor juga terputus. Masih ada sedikit penjelasan mengenai Iqbal, tapi insya Allah akan dibahas minggu depan oleh Ustadz. Dan sekarang waktu diberikan kepada kita kalau ada yang mau bertanya atau menyampaikan pandangan. Silahkan. Mana Ustaz? Waalaikumsalam. بفرمایید. silakan. Oke. Syukran. Assalamualaikum. Syukran Ustaz. Waalaikumsalam. Pertanyaan mungkin hanya satu. Bagaimana kemudian pengalaman-pengalaman spiritual itu bisa diinvestigasi? Karena pengalaman spiritual itu kan sifatnya subjektif. Artinya bagi seseorang mungkin ini adalah sebuah pengalaman spiritual yang luar biasa, misalkan mendapatkan ilham, inspirasi, insight atau apapun itu, tapi mungkin bagi orang lain itu adalah hanya let's say mungkin halusinasi atau sesuatu yang mungkin tidak make sense atau tidak masuk akal begitu. Nah, bagaimana mengkonfirmasi kebenaran pengalaman-pengalaman spiritual yang sifatnya mungkin subjektif? Demikian Ustaz.
Ya, soal ini ke in tajribah dini, ini tajribah syakhsi. Sigunin tajribah syakhsi, betawanim inoro tafsir bukunin baru digaran ham tarif bukunin. Cirawi syihas, tapi ke masalah مشاهده شخصیه. ببینید همین اشکالی که شما گرفتید مشاهده شخصی، مخالفین تجربه های دینی هم در واقع بیان کردن. Kebetulan yang disampaikan oleh Ubed ini adalah yang dikatakan oleh para penentang teori pengalaman spiritual. اما اقبال به نوعی پاسخ داده به این اشکال. من به نوعی بیان کردم، میگه اصلا کلا شما نباید برای رسیدن به معرفت تک ساحت باشه. یعنی علم پیدا کردن میتواند با پایه‌های عقلی باشد و در کنار این باید با پایه‌های چی باشد؟ پایه‌های تجربه دینی باشد. اقبال نمیگه فقط تجربه دینی تنها منبع هست، اون میگوید تجربه دینی در کنار تجربه چی؟ عقلی. خب ما تعبیرمون چیه؟ تعبیرمون این هستش که اگر تجربه دینی با تجربه علمی همخوانی داشت، پس قابل استناد دیگه. یعنی در سایه نورانیت علم تجربه dini هم معنا پیدا میکنه. Iqbal dalam menjawab ini menjelaskan bahwa pengalaman spiritual itu bukan satu-satunya sumber ilmu dan ma'rifat. Dikatakan bahwasanya pengalaman spiritual memang adalah suatu hal pengalaman pribadi, tetapi dia bisa disandingkan dengan apa yang didapatkan melalui logika atau indrawi, sehingga membentuk sebuah ilmu dan makrifat bagi kita. Jadi tidak mengambil sebuah pengalaman spiritual sebagai sumber satu-satunya bagi pengetahuan kita dalam satu masalah. Harus dikombinasikan dengan apa yang kita miliki melalui pendekatan logika atau pendekatan eksperimen indrawi. و اگر دقت کرده باشید من عرض کردم که اقبال میگه با الهام از مولوی و بعضی از فلاسفه غربی میگه که با حفظ مقولات عقلی و علوم تجربی کلاسیک ما یه پا رو فراتر بذاریم، به یافته های متعالی و معنوی هم دست پیدا بکنیم. این به این معنا نیستش که شما فقط تنها منبع شناخت ما تجربه های علمی باشه، بلکه گفتیم تجربه های علمی در سایه علم و منطق و استدلال و اینها قابل استناد هم هست و میتواند به عنوان یک عنصر مکمل عمل کنه. Tadi juga saya jelaskan bahwasanya pemikiran-pemikiran para filosof dan para pemikir sepanjang zaman itu juga bisa dimanfaatkan untuk bisa memberikan ilmu pengetahuan kepada kita untuk bisa mengenal dunia dan mengenal alam secara umum. Jadi kita sandingkan apa yang didapatkan dari logika atau dari pengalaman indrawi disandingkan dengan apa yang didapatkan dari pengalaman spiritual. یک نکته مهم دیگری هم اقبال بیان کرد که من به نوعی بیان کردم. اقبال میگه اندیشه و خرد بشر دارای یه عنصری داره، یک قابلیتی داره که این خرد و عقل انسان میتواند در کنار فعالیت‌های علمی و فلسفی که در واقع وجود داره به تجربه دینی هم بپردازه. یعنی ذهن انسان اینقدر موسعه، ذهن انسان اینقدر ظرفیت داره که میتواند در کنار فعالیت‌های علمی و فلسفی به تجربه دینی هم بپردازه و از تجربه دینی در واقع چیکار کنه؟ تعبیری نظری و عقلی ارائه بده. Akal manusia sedemikian luas sehingga dia selain dia bisa melakukan aktivitas keilmuan, aktivitas logika dan mengembangkan pemikiran dan keilmuan, dia juga bisa menerima eksperimen atau pengalaman spiritual dan kemudian menjelaskan pengalaman spiritual itu. بالاخره تجربه دینی سطحی از در واقع سطوح روح بشری است و نمیشه از اون غفلت کرد. صحبت اینجاست. Intinya adalah bahwa yang namanya pengalaman spiritual adalah satu hal yang bisa menjadi sumber pengetahuan. Itu yang inti daripada pemikiran beliau.
و اگر فردی احیانا ببینید مهم این استش که الان خود من، خود یک فرد، خود خودیت من میخوام به یک معرفتی برسم. تمام حرف اقبال این استش که این فرد میتواند برای رسیدن به معرفت علاوه بر تجربه های علمی از تجربه های دینی خودش هم بهره ببره. منتها تجربه های دینی رو در سایه عقل استدلالیش کنه، عقلانیش کنه و روشنش کنه. Setidaknya bagi seorang yang memiliki yang ingin mendapatkan pengetahuan, dia bisa menggunakan akal dia bisa menggunakan pendekatan-pendekatan ilmiah dia. Selain itu dia juga bisa menggunakan pengalaman spiritual dirinya. Tentunya pengalaman spiritual dirinya yang memang ditopang oleh hal-hal yang membenarkan, misalnya seperti ilmiah atau yang bisa dikatakan logis dan yang lain. بله. یه نفر دوم آقای عارف فرمانشاه سوال دارن. بله بفرمایید. آقای عارف بفرمایید. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mohon bantuannya untuk ditranslate, Ustaz Hafid. Ya. Yang pertama, menyikapi tentang sedikit mengulas yang kemarin, tapi ada kaitannya dengan sekarang, yaitu pemikiran Muhammad Abduh, Sayyid Muhammad Abduh, yang pernah saya dapati beliau menyampaikan makalah kurang lebih seperti ini kalau diterjemahkan, tapi tidak mendapat Islam di Mesir. Nah, pertanyaan adalah, apakah ini bentuk inferior seorang ulama memandang Islam di hadapan orang-orang Barat, atau bagaimana maksudnya? Maaf, tadi suaranya terputus. Yang kedua, oh ya baik, suara saya terdengar salah. Sekarang terdengar. Tadi perkataan Muhammad Abduh ya. yang kita tidak dengar. Coba saya ulangi lagi. Iya, yang pernah saya baca yang terkait dengan saya mendapati Islam di Perancis tapi tidak mendapatinya di Mesir. Pertanyaannya adalah, apakah ini bentuk perasaan inferior kedudukan Islam di hadapan Barat? Satu. Pertanyaan kedua, boleh saya lanjutkan pertanyaan kedua ini, Ustaz David? Satu-satu dulu ya. Satu-satu dulu aja. Takutnya saya lupa. Satu dulu ya. سوال اینجاست. آقای عارف فرمانشاه گفتش که شیخ محمد عبدو اون چیزی که من خوندم یه بار گفتش که من اسلام را در فرانسه دیدم نه در مصر. آیا این اظهارات نوعی خودبختگی در مقابل غربی ها یا چیه؟ این چه تفسیری میتونه؟ نه، محمد عبدو نمیگه. سید جمال الدین اسدآبادی میگه من رفتم در غرب اسلام دیدم مسلمان ندیدم، آمدم در شرق مسلمان دیدم اسلام ندیدم. این اول اصلاح کنید تا من توضیح بدم. Ungkapan yang tadi disebutkan oleh Pak Arif itu yang terkenal bukan dari Muhammad Abduh tapi dari Sayyid Jamal. Sayyid Jamal mengatakan, saya pergi ke negeri Eropa, negeri Barat. Di sana saya mendapatkan Islam, tapi saya tidak mendapatkan orang Islam. Ketika saya pergi ke timur, saya mendapatkan orang Islam, tapi saya tidak menemukan Islam. این خودباختگی نیست. ببینید اندیشمندان اصلاحی همه اعتقاد دارن تمدن اصیل از مشرق زمین نشأت گرفته. Pernyataan semacam itu bukan berarti pernyataan orang yang merasa kerdil di hadapan Barat. Tapi ini adalah sebuah ungkapan dari seorang yang ingin membangun sebuah peradaban dan menyadarkan umatnya. اهتمام به عقل و عقلانیت و تفکر اندیشه مصرح آیات قرآن و روایات احادیث. Sebab Al-Quran maupun hadis-hadis yang ada dalam agama kita menekankan kepada kita untuk menggunakan akal dan merenungkan dan menggunakan pemikiran. اهتمام به نظم و نظافت و برنامه ریزی همه اینها مصرح قرآن و احادیثه.
Al-Quran dan hadis juga menekankan pada kita untuk hidup dengan disiplin dan tertib. اما اون میگه من میرم در غرب میبینم اونا مسلمان نیستن، ایمان به پیامبر گرامی اسلام ندارن، اما رعایت عقلانیت رو میکنن، رعایت چیز رو میکنن، رعایت نظم و انضباط رو میکنن، توسعه رو دارن، ولی میام تو کشور اسلامی که همه معتقد به اسلام هستن و مسلمان هستن، مسلمان ها اهتمامشان به نظم و عمل به آیات قرآن کمتره. Kemudian beliau mengatakan begini, saya berkunjung ke negeri barat yang mana mereka tidak mengenal Islam, tidak mengenal Nabi Muhammad SAW dan tidak beriman kepada agama Islam, tetapi saya dapatkan mereka mengamalkan apa yang Islam ajarkan tentang logika, tentang penggunaan akal, tentang kedisiplinan, keteraturan, tentang kemajuan, tentang hal-hal yang ditekankan dalam Al-Quran. Sementara ketika saya berkunjung ke negeri-negeri Islam, negeri-negeri Muslim, saya dapati orang-orang Islam banyak, mereka beriman kepada agama ini, tapi mereka tidak mengamalkan ajaran-ajarannya. این ببینید این خودباختگی نسبت به اسلام نیست، این انتقاد نسبت به فعل مسلمان هاست. Ungkapan semacam ini adalah ungkapan orang yang mengkritik masyarakat Muslim yang meninggalkan ajaran. او میگوید به اسلامی که ما اعتقاد داریم، ما ایمان داریم، غربی ها دارن عمل میکنن، یعنی این عظمت اسلامه. Di situ beliau ingin mengatakan bahwa Islam itu adalah ajaran yang agung. Ajaran yang kita anut ini adalah ajaran yang agung. Kenapa tidak kita amalkan? Kenapa justru orang-orang yang tidak mengimani mengamalkan? اما ما مسلمان ها در کشورهای اسلامی با تمام منابع اصیلی که داریم، هدایت های قرآنی و حدیثی و سنت نبوی که داریم، آنچنان که باید به یافته های دینی خودمون عمل نمی کنیم. یعنی بهره رو دیگران بردن، ما بهره نبردیم. Kita punya Al-Quran, kita punya hadis, kita punya sumber-sumber ajaran semacam itu, yang seharusnya kita yang memanfaatkan sumber-sumber agama kita, tapi ternyata kita tidak mengamalkannya, justru orang lain yang tidak memiliki sumber-sumber itu yang mengamalkan. Jelas ya? Ya, nambah yang kedua terakhir, boleh ini Ustaz ya? Ya, silakan. Ya, mumpung menarik ini bahasanya. Yang kedua, putus-putus. Saya juga membaca diskusi. Halo, halo. Ya, sekarang ada, teman putus-putus. Bisa terdengar Ustaz Hafid? Ya. Terdengar, ya. teman putus-putus. Ya, bahasan tentang Mu'tazilah. Saya membaca tulisan-tulisan murid-murid dari Said Naqib Al-Atos yang di Malaysia itu, yang murid-muridnya di Indonesia, itu mengkritisi mengenai tafsir hermeneutika yang itu dinilai menggunakan mindset Mu'tazilah. Nah, bagaimana tanggapan Profesor Hussein Muttaqi tentang tafsir hermeneutik yang saat ini beberapa cendikiawan Muslim menggunakannya? Apakah itu berarti mereka menggunakan mindsetnya Mu'tazilah atau bagaimana? سوال خارج از بحثه ولی چون فرمودید درباره معتزله هست، ما بعضی از آثار و گفته هایی که توسط شاگردان سید نقیب العطاس خوندیم، اینا تصریح کردن که الان در میان اندیشمندان اون چیزی که رایجه تفسیر قرآن به صورت تفسیر هرمنوتیک بله. و این تفسیر هرمنوتیک الهام گرفته از تفکرات معتزلی. نظر شما راجع به این مسئله چیست؟ نسبت به کدوم؟ تفسیر هرمنوتیک؟ بله. ببینید تفسیر هرمنوتیک یک علم جدیده در عرصه جهان. Tafsir hermeneutika adalah sebuah penafsiran yang bisa dikatakan baru di dunia tafsir. و به نوعی یک مبحث روش شناختانه است. Bisa dikatakan ini adalah sebuah pembahasan yang berhubungan dengan metodologi. و در واقع در تفسیر قرآن به کار میره و بله البته واضحش هم میتوان گفت بعضی از اندیشمندان غربیان مثل گادامر. Dan ini sekarang masuk ke dalam praktek menafsirkan Al-Quran. Dan memang tidak bisa dipungkiri bahwa yang mencetuskan ide menafsirkan kitab suci dengan
dengan pendekatan hermeneutika itu adalah pemikir barat. و شما میدونید که این بحث روش‌های تفسیری متفاوته. حتی در دوران یهودیت مباحثی مثل مباحث تمثیل بوده. یعنی در واقع متون مقدس رو می اومدن در قالب فهم مفسرین تفسیر میکردن و تعویل میکردن متون مقدس رو. و حتی الان هم یهودی‌ها اعتقاد دارن و بعضی از مسیحی‌ها هم اعتقاد دارن بسیاری از متون مقدس رو با تعویل کرد. بدون تعویل و تفسیر نمیتواند کسی بفهمد. Dan permasalahan hermeneutik ini adalah sebuah permasalahan metodologi. Masalah metodologi penafsiran kitab suci ini sudah ada dari zaman kitab-kitab suci Yahudi yang kuno. Sebagaimana kita tahu bahwasanya orang-orang Yahudi itu meyakini apa yang disebut dengan kesepadanan, ya, kesepadanan. Artinya mereka meyakini bahwa kitab suci yang asli dan otentik itu tidak bisa dipahami oleh manusia. Karena itu perlu dilakukan sebuah penyetaraan dengan pemahaman manusia yang membawa pesan-pesan dari kitab suci itu. Artinya penafsiran. Kemudian penafsiran itulah yang dijadikan sebagai sebuah landas, sebuah karya yang kemudian diyakini sebagai kitab suci. Artinya kitab suci yang mereka miliki itu adalah penafsiran dari kitab suci yang sebenarnya. و به نوعی در تفسیر هرمنوتیک بعضی‌ها اعتقاد دارن که فهم و در واقع اون انتقال ذهنی اون مفسر در فهم متون مؤثره. Dalam tafsir hermeneutik, metodologi tafsir hermeneutik itu diyakini bahwa yang menjadi penentu dan memiliki pengaruh besar dalam tafsir itu adalah pemahaman si penafsir itu. و به نوعی درک و فهم از متون خصوصا متون مقدس رو، متون دینی رو در واقع مختص همون شخصی میدونن که ازش میفهمن و بدون حجیت برای شخص دیگر. Mereka mengatakan bahwa bagi orang yang menafsirkan teks kitab suci, maka penafsirannya hanya bisa berguna bagi si penafsir, tidak berguna bagi orang lain. Karena itu adalah hanya pemahaman si penafsir itu. Dan tidak bisa pemahaman seseorang itu kemudian digeneralkan dan dipindahkan, dipahamkan kepada orang lain. البته این روش تفسیری موافقینی داره و مخالفینی داره. Tentunya metodologi penafsiran semacam ini ada yang mendukungnya dan ada yang menolaknya. بله. بله ساعت 5:25. حاج عبور ببخشید یه سوالی دارم. بفرمایید سوال دیگه بکنید. یعنی تجربه دینی که اقبال در نظر داشته به چه تعریف است؟ عرض کردم که تجربه دینی به چه تعریفی که Pertanyaan dari Bu Syahah tentang masalah pengalaman. Clear نیست بین تجربه دینی و عقلی این چیزا. این مثل که تجربه دینی هم من اینطوری فهمیدم. اون چیزهایی که پیاده کردن امر خدا، مثلا نماز یا مثلا قرآن خواندن همیشه، یعنی یک انسان نه اونها تجربه دینی اونها آقای حافظ داره جوابش میدی اون که تعریف کردم یادته؟ بله. Tajribe dini yang disebut oleh beliau tadi, pengalaman spiritual itu adalah pengalaman seseorang tentang hal-hal yang bersifat di luar masalah materi. Misalnya ketika orang atau dalam bahasa hauzahnya biasa disebut dengan mukasyafah. Sesuatu kasyaf, sesuatu yang di luar ini, orang menyaksikan hal-hal yang di luar materi, itu namanya adalah pengalaman spiritual. Dari mana dia mendapatkannya? Karena masalah spiritualnya. Dan ini dialami oleh banyak orang. Orang mengalami hal-hal semacam itu. احسن آقای حافظ. چون بحث مکاشفه رو مطرح کردید. احسن. پس مکاشفه از نوع تجربه دینی میشه که بر اثر اعمال دینی دیگه. ببینید حالا بر اثر اعمال دینی، ببینید هر کسی که به عالم مکاشفه نمیرسه، پرده ذهن آدم خصوصا در امور معنوی که نصیب هر کس نمیشه که برداشته بشه. ببین تمام بحث اینجاست که در تجربه دینی خداوند خودش رو به طریقی بر یک شخص ارزم به حضورتون قابل، دارای قابلیت گرا در واقع متجلی میکنه، مکشوف میکنه، یعنی آشکار میکنه. مثل علم لدنی میمونه.
نه حالا علم لدنی به اون معنا. ببینید علم لدنی تعریف دیگری داره. شما الان میبینید بعضی از افراد میتوانند با روحیات چیزی که دارند یک ارتباطی رو با خداوند تبارک و تعالی پیدا بکنن که بر اساس اون ارتباط یک سری از واقعیت ها با مبنای ماوراء الطبیعه براشون کشف بشه. اینو بهش میگن تجربه دینی به اذن الله تبارک و تعالی. اونم اذن الله است. Misalnya seperti ini ya, pengalaman spiritual itu, orang misalnya melihat sesuatu di balik ini semua. Misal, seperti kisah ada orang yang tawaf di Masjidil Haram, kemudian dia tiba-tiba tabir-tabir materi tersingkap di depan dia. Dia melihat ternyata yang berkeliling di Masjidil Haram itu bukan manusia, melainkan monyet-monyet yang sedang berkeliling. Ini adalah sebuah pengalaman spiritual, model seperti itu. آقای حافظ این رو هم بفرمایید. مقصود ما از تجربه دینی تو این بحث از نگاه اقبال بیشتر روی تجربه‌ای است که یه آگاهی یک علمی نسبت از خداوند به انسان منتقل میکنه، نسبت به شناخت جهان منتقل میکنه، نه هر تجربه دینی که در زندگی دینی فرده. Yang dimaksud dengan pengalaman spiritual itu adalah sesuatu yang Allah singkapkan kepada manusia. Bukan berarti pengalaman spiritual itu adalah bagaimana orang pernah pergi haji atau orang pernah sholat malam, bukan itu. Pengalaman spiritual yang bersifat non materi, tersingkap di depan dia, itu namanya pengalaman spiritual. Seperti yang dialami oleh para wali, misalnya para aulia mengalami hal itu, para nabi mengalami hal itu, orang-orang soleh mengalami hal itu, bahkan orang-orang biasa pun kadang mengalami hal semacam itu. واضحه؟ نه هنوز واضح نیست. مثل که نخبگان چی میشه؟ نخبگان ببینید نخبگان اگر دارای ما یعنی تجربه دینیشون دارای ماهیتی باشه که در واقع به نوعی مکاشفاتی برای کشف از واقعیت‌های جهان و ارتباط با خدا پیدا بکنن، اونم در قالب تجربه دینی میاد. خب باشه همین. ممنون. درست شد؟ یکم درست شد ولی نزدیک شد، ولی باز هم هنوز قاطی پاتیه. نه خب باید مطالعه کنید، فکر کنید روش، نباید قاطی پاتی باشه. آقای چیز هم آقای ارزم به حضورتون حافظ هم خیلی آقای استاد حافظ خیلی قشنگ جواب داد. بحث مکاشفه است. مکاشفه شرایط خاص خودشو داره. بعدم تجربه دینی اقسامی داره. یک سری از تجربه‌های عرفانی است. یک سری از تجربه‌های دینی است. دقت کردید چه عرض کردم؟ اقسامی داره. ما این حرفمون این هستش که شما در تجربه‌های دینی، یعنی حرف اقبال اینه، در تجربه دینی یک دسته از تجربیاتی هست که انسان با استناد به اون تجربیات میتواند در واقع نسبت شناختش با خداوند یک نسبت خیلی خوبی باشه. یعنی بتواند اون تجربه دینی برای شناخت خداوند در کنار تجربه علمی قرار بگیره. میتونه نمونه یعنی در پرکتیکال نمونهش به افراد برمیگرده دیگه. نمونهش به افراد برمیگرده. نمونهش به همون ما تعریف کنیم. بله؟ پس ما نمیتونیم تعریف کنیم. چرا نمیتونیم تعریف کنیم؟ من که دارم یک ساعت تعریف میکنم. یا آقای حافظ مگه تعریف نکردی براش؟ حالا شما یه مقداری دقت بکنید، مطالعه بکنید، ببینید تمام بحث این هستش که این تجربه دینی در کنار تجربه عقلی قرار میگیره و قابل تعریف هم هست. منتها در سایه چی؟ در نور عقل و استدلال و امثال هم که بیان کردیم. بله ممنون. بله خواهش می‌کنم. دقیقاً ساعت 5 و 30 دقیقه. خب نیم ساعت زیادتر جبران کردیم هفته گذشته رو، نه؟ خسته نباشید جاگرد. شما خسته نباشید. خسته نباشید. آقای استاد حافظ خسته نباشید. التماس دعا. Ya Ali, التماس دعا. Oke Doni, Pak Daninya nggak ada nih, sudah keluar. Saya mohon diri juga ya. Pak Ubed, Pak Arif. Wassalam semuanya. Sudah ini. Waalaikumsalam. Pak Daninya nggak ada. Nggak ada Pak Daninya. Ya kita mundur satu-satu deh. Oke, besok kita berangkat. Kapan Ustaz David? Sebelum ditutup, boleh ngomong nggak? Iya Bu. Ini teman-teman kita tadi menggunakan
apa namanya, Zoom-nya berbayar. Jadi kalau misalnya saya usulkan ke teman-teman untuk iuran gitu, Pak Arif menggunakan Zoom-nya berbayar. Ya Bu, kemarin Ustadz Arif udah ngechat saya terus pengen saya bahas di grup aja. Waktu kuliah Mas ya. Boleh Bu, berapa Ustadz Arif? 150 Bu ya? Ustadz Arif. Pak Ketua yang ngatur ya? Boleh, saya sepakat aja. Iya, Ustadz Arif nanti harganya berapa? Diatur. Kirim ke Nanti siapa kita, gitu. iya. 150 dibagi berapa itu nanti saya hitung dulu. Maksudnya bayarnya nggak harus 1 bulan sekali, karena kalau 1 bulan sekali 20.000 sayang kan kirim 20.000. Maksudnya sekalian 3 bulan atau 4 bulan. Kalau nggak per bulan 1 orang bisa. Oh iya gitu Bu ya. Gitu itu ya. apa namanya? Arisan Bu ya. Kumpul aja Arisan. aja yang premium. Bergiliran gitu ya. Iya. Bu Lis, Nah, kita itu berangkat aja, kapan Bu Lis? Iya, gimana? Berangkat kapan kira-kira ya? Soalnya kan izin kerja dan lain-lain. Kumpulin aja di 1 orang. Ya Belum Pak tahu Arif, Bu Lis. untuk biaya Zoom kumpulin aja di 1 orang. Terus